me lo he pasado muy bien. Y encima he ganado un juego. Eso que te lleva, eso que te lleva. Divertidísimo además. Vete, mejor. Matita, ¿sabes qué? Nada. La experiencia, venga, resúmemela la experiencia. Ay, maravillosa, me lo he pasado genial. Súper bien, espero venir pronto, de verdad. Ha sido un placer, muchísimas gracias. Pues nada, pues dar un beso a tu familia. Sí, se lo daré. Y vamos a recordar la gira. Recordamos la gira Martita Sea, prácticamente todas las ciudades de España tenemos hecho para todo el año, así que os espero a todos. Y en los cines con mi Caperucita, como una comedia muy divertida. Y nada, que os vaya a reír mucho, que vaya al cine. Qué alegría, Martita. Gracias. ¡Chanco Rodríguez! A ver. Pues recordamos con la gira del espectáculo de Moore X. Mira, un mensaje importante. Que sigo con el Rock and Roll ha muerto. Sí. Nos vemos mañana en Elche. Quien esté por allí que venga a verme. Semana que viene Vigo. Junio Granada. Y que me sigan en redes sociales porque este verano no doy película.